Hmaisabik ah caan ṭha in pektu Pathian si ruangah hmin thangṭhat in um seh. A kim nawn lomi kan unau pawl Mang Cing le hi dinhmun ih khaisangtu ta hi Pathian thotho a si ih Pathian hnenah lungawi thu ka sim ih himi ralkap lut dingah zohman a ṭin ih sawm aw kan um lo. Ih pawlkom si tikah pawlkom parah hi huham um ti kha theihngilh hlah uh. Daan bual hlah uh. Thaisun tipsun hi ah in harmi ralram ah kan feh thlang ding. Ka lo cah ringring, tindan tinte ka sim ṭheumi ṭongkam ka hmang sal ding. Kawlram thuanthu ta khi zoh, leilung tlun thuanthu ta zoh. Hruaitu le hotu bang aw lo. Tuni ah unau hi zat kan um ih himi sungta pawl thaisun tipsun ah ṭawan ṭiti nei in ralram ah kan feh thlang ding. Cumi tikah nan theihngilh lo dingin thu ka cah duhmi pakhat um. Tlunlam thupek zate thlun ding carek parah a hmin um ih cumi ruangah daan bual lo dingin ralkap zate ka lo cah duh hai. Ralkap kan si a rei hlanah hinah sung ih ummi unau pawl VCS, CS, GSO, ṭamha mu ṭuan ding hlir nan si. Hruaitu ṭha si duh le dungthlun ṭha si ṭul an ti ringring. Hruaitu timi cu a ralkap pawl kha arpi nu in a humhim vekin mu nih arfa a deh caan ah amah thi hmai a humhim vekin nan humhim ṭul. Cumi ruangah kan unau zaten kan nung ih kan kir ding ti ka lo tiam thei lo. Cumi cu kan zaten nunnak pekin kan ram hrangah kan ṭuan ding ti nan thusal si. Nan zaten hinah hmunah kan kimsal ding tiin ka tiam ngam lo. A san cu thi dingin nunnak pek ciami ralkap kan si ruangah a si. Curuangah beiseinak nei lo te le hi dinhmun tiang kan thleng zomi ah hmailam khalah hi ah in cak deuh le ralṭha sinsin le kan miphun kilhimtu kan si theinak dingah nan pakhat fingfing hnenah Pathian nih thluasuahnak lo pek hai hram seh, ka lungawi.